Joljol. Ian Anastasia. Ian Ris. Napok rimachimko mija attam ine agania da·o nibo. Da·o ia biapde Deoban ine agania. Changsatai rimchaksotai ia gitalgipa video-na. Cha da·alni video-de anga Balpakrangchi re·angenga, sal gittamna. Indakeming Tura to Baghmara-de Traveller-o re·anggen, da·o 6 AM-o. So, joljol video-ko niaibo ripengrang ne. Ne, da·ode chinga maiboni Baghmara sokaha. Ian Baghmara sokem da·o joljol ia jeepchi re·angskana namengjok. So, nisimaibo joljol video-ko joljol. Da·o joljol mesok atskagen. Da·o ia Baghmara junction, sagira skamo mo ripengrang mo. So, joljol niangbo video-ko, ripengrang. Da·ode ia Simsang dolongko chinga cross ka·angengaha. Ripengrang, ia na·song nina man·enga, da·o rama gital chobaengaha, National Highway-ni gita. Ia gitan re·angenga, Balpakramchina iode. Ia da·o dikemde chinga ia ramao dongdika, mainanoba iano da·o JCB rama tariatenga. Iachini be·baakon. Mitchian bilongengjok, fully dust ong·aha ne, ripengrang. Extreme, extreme ine aganaigen so far in an·chingni Garo Hills-ode. Indiba by the rainy season-ni somoiode, da·o dake mikka agenchim ong·ode, ia ramarangde bilongen neng·gen ne. So, if you are coming to Balpakram, na·a Balpakram re·bagenchim ong·ode, da·o dake somoirang re·babo, da·o maija, da·o dake May ja, aro uchi ka·singipa somoirango, jekai October, November jarango re·babo ne ripengrang ne, suggest ka·atenga na·songna gimiknan. Ia chinga da·o Balpakram National Park-chi napengaha. Ia ka·machide Moheskhola re·gipa mo? Ka·machide Moheskhola re·gipa gita, ka·ma gita. Mahadio re·gipa. Ia chinga napengaha. Ia, bian Niksrang A Sangma. Ian chingni guide ong·a, nok salgittamnide mo. Ian da·o chingna, chingni dongna kenggipa IB-de ian. Iankon ba mo IB-ra? Ian IB-de na. Ning·achi napajok. Ai, iarangara mairangsa iarangara? O, iarangara tourist-ni dongnani mo. Ai, ua kosakchide? Office. Acha, BFE-ni maibara banosa? BFE-ni office-de, o, mai IB-de, o, ka·machi. O, IB-de ka·machi mo. O, ka·machisa dongana ine agania. IB-de. Mande dongjakon ia noko. Charang neng·tokon sona sengenga. Beben neng·ani nengjok ne. Ramade fully up and down. Bungee. Bungee ride ong·a, fully dust. Ripengrang, ian IB-ni dormitory gita ong·a. Per person 400 ra·ino. Ne, ripengrang. Ge·gittam doino. Ianoba room ge·sa dongtaia. Iano palang ge·gni donga. Nigenode, iano palang ge·sa donga. So, jerang re·baengachim, ia room-ko book ka·na gita man·gen. Iade entrance, main road-chi number ripengrang. Inde da·o ia IB-oni chinga kosakchi campus donga honba mo? Campus donga mo? Ue, chinga campus-china charangna napangskaenga. Charangna skiengjok, okkri okkri dakengjok. Somoide da·o exact 1 ong·aha, ha? Hai, dakona bimung bike-o gadoskaenga nokmo. Ada Niksrangmo. Hai. Acha, ripengrang, ian kosakbatgipa ianonin main entrance. Da·o ia angni agangipa ian. Ia gita napanggen. Da·alde napangni ong·jajok, somai chipe late, maina songrean time-an patro robaiming napangna man·jaha, indiba by tomorrow de chinga napanggen, seng·enang kalen, and let's see what else is there. Aro na·songnaba mesokatgen, mo video nisopaibo. Indiba angni da·al trip de 3 days ni trip ong·gen. Degimin angni ripeng saksa donga. So, biara mai jingjing, an·chingni mai jingjing ine agana mo. So, mai jingjingko research ka·na re·bana, rim·na re·bana. So, for the couple of 3 days de chinga ia Balpakram IB-on donggen. Degimin, I'll show you guys mo. Chi donga, dal donga, aro ta·gongcheng donga. Ian mi cha·tokenga da·o. Good morning. Da·o somai 6 AM ong·aha. So, 6 AM ode kulia National Park-ko. Dakeming da·o chinga joljol mai jingjingko rim·na Skynock National Park-chi. So, joljol video-ko niaibo. Dakeming for last night, I'm sorry, ripengrang. Mainanoba anga neng·aha. Neng·eming video-ko nameke tarina man·ja. So, after food de anga tusiaha joljol. So, no matter what, but I'll make a video for you guys da·alde. Na·song video-ko name tarienga, so joljol niaibo ripengrang ne. Bye. Ripengrang, ian ranger office-ni, forest officer-ni office. Dakeming documents-rangko bia submit ka·enga ino. Anastasia. Ya. Dakemingde, jerangan da·ok dakeming ia Balpakramchi napna am·engachim, na·song documents-rangko nanga gita dakane, aro entry ka·na nanga iano. So, entry ka·ani ja·mansa na·song ia biapchi napna man·gen mo. So, video-ko joljol niaibo ripengrang mo. Acha ripengrang, ian camera ong·a, buringrang dongipa camera. Dakeming ia dongenggipara sensor ine agana. Jensalo matburingrang re·pakangjokode an·chi maiba ka·na rera. Dakeming directly gisik ka·atjolai nokromo. Camera de, I mean, battery de ong·a dona, pencil battery ong·a dongagen. So, bisong indiba Duracell-ko donenga, so, baina gita mo. Ian Force 10 nakba mo. Spy point nakba camera, buring dongipa camera ine ane. Iako dike donagen, ia dike donagen. Jensalo matburing re·paka, no directly ia kosakchi click ka·jolaigen mo. So, iasan ripengrang. Da·o napangaha chinga Kosi Nigam nakbachi am·na mai jingjingko. Kosi Nigam ong·a mo Niksang? Oi, Kosi Nigam. Kosi Nigam. Ian quarter, ian quarter-rang. Ide guide-ni quarter-rangsa bo mo? Yes, staff quarter. Staff quarter-rang iarangde. So, nie dongaibo, ripengrang joljol. Ian Anastasia. Ian research dakengane, mai jingjingko am·enga. So, so far, 12 species-kode man·aha mai jingjongniko. Indiba so far, I would say, bang·kuenga ine aganenga mai jingjing. So, una buringrangchi am·angkuenga da·o, early morning-o. So, da·al tarik de 9 tarik, dakeming joljol niaibo video-ko ripengrang mo. Da·ode Niksang rim·enga. Dike donchengbo, dike ong·ja. Yeah, the difference between male and female, right? Okay, difference between, yeah. Okay. That male can sing, but female, they won't sing. Okay. Either if you just tap on the body also, like, they won't make any noise, right? Okay. But male, the moment it's like, they will make some sound, right? Okay. This is So, ripengrang, aganani gitade male-ko oko sitepengchim ong·ode bisongde mikkuana ua mai jingjing dakeming, dakeming ua bimade dike maiba oba mikkujana rimo ripengrang. Rama ra·anbilongode bilongane apsona ripengrang. Ia a·bri jarek jarek dikse re·enga da·ode chinga. Raman bilongkalani ripengrang nibo. Adangsajok da·ode gimikan. Ripengrang, ian Pinda Cave nakgipanane. Ian. Ia rong·terang nikengaba ian An·chingni gue baksa cha·gipa chun ine ia, iarang. Ikon bisong so·emung dake tariana ine agana. Aro cement-ba tariana, an·ching nokna tarigipa cement-chiba tariana rong·teko. Acha, ripengrang, ia Phinda Cave-ni miksonganira Phinda dakgipa mande saksa dongana. So, ia ling·achiko, rong·kol ling·achiko chiring dako, chibisik dako dongako ine agana. Uchi bia rim·na naprongana ine agana. Changsade rim·na napangni somoio ia Phinda dakgipa napangemungde ua biaponi ong·katchipana man·jajokna aro uni ja·mande siama tangama bikode ma·sijahana aro so unasa ikode Phinda Cave ine mingana mo manderang. So, na·simang nikna man·gen da video mo. Ya. Yes! Finally we got it. Man·aha ine skane. Okay. It's a huge one. Dapat mama. Praise the Lord. She's so happy. So big though. So big. Really? Yes, this one is the biggest. Like, not the biggest, but very big, no? Oi, ba. Ian rim·naba namen neng·beani ong·a. Bai sikjela, neke ku·rangba dal·a. Sepangode bang·e gam·e tinaja. Aro ian rokom gni, changsa mikko rokom gni dake gam·a. Manderang i·bakgiparang gapakon. Ian Balpakram ripengrang. Ian Balpakram ba? Balpakram. Balpakram helipad. Balpakram helipad mo. 1989-ni somoio December 27-o ianona Rajiv Gandhi skango re·baana. Dakemingde una helipad dake biapko tarisoana ripengrang. Ian niatgenchim ong·ode buring bolgrim gimikan. Ia ka·machi gongkar ian Kundulgop. Ian Mahadevchi. Mahadevchi ian na. Dakeming Kundulgop mo. Ia a·pang. Oh. Garo Hills ong·kuenga. Uri Garo Hills ong·kuengana. Dakode bachi paksa Khasi Hills tar. Khasi Hills tar ia a·bri an·ching nikatgipani uni paksachi. Uini paksachisana Khasi Hills tar ripengrang. Dalang da·o angni so experience-ni gitade Jim Corbett National Park-chi re·anggenchim ong·omangba, da·o chingni Balpakramni rama gita aro biap gita dake dong·jane. Mainaba tol·bebena ripengrang. So, na·a ia Balpakram biapchi i·bakkuja ong·ode re·bae nibo. Na·song dingtangmancha banoba biap a·songo gita nikaigen. Inde ripengrang da·o chinga sokbapilaha, Kepaston-na. Main entrance-o sokbapilaha. Dakemang neng·ani neng·aha ne ripengrang ne. Maiko dakpina, maina full day ong·aia chingni ia mai jingjingko am·ade. Aro Balpakramko biapkoba nijola gita mo, bian an·ching biapde, so main entrance sokbaha ne. Ya. Good morning, ripengrang. Dakemingde, da·alde third day ne, ian third day-gipa, ia Balpakramo. So, da·alba changsatai chinga ia Balpakram ling·achi napangtaigen. Mai jingjingko am·na naiangtaigen, diba dingtangko species-ko am·na naiangskagen mo ripengrang mo. Dakemingde video-ko joljol nie dongaibo. So, da·ode chinga mijal seng·na kal·e anga, early morning-o, diba da·alde, like, around, like, 10-o re·anggen. So, da mi cha·mani chinga joljol re·angpilaia nokmo. Ia apsan gypsy ian mo. Ianon. So, joljol video-ko niaibo ripengrang. Chungchungni mi cha·na meher ripengrang. Alu bhajiming dorai fry. Inde, oh, gominda nakam mo? Gominda nakaming do·chi. Oh, gominda toming do·chi. Inde mi. Oh. Ripengrang. Ripengrang, chinga ia napangtaienga. Da ian third day-gipa last-gipa. Last-gipa day-o napangtaienga. Da·alde Deoban jai chibimako chiringko na·song knaenggen. Uchi baksa napangskaenga da·alde ripengrang. So, ian mikkan gaidoenga. Ia, uan apsan chingade sakbrian da·o joljol napangenga ripengrang mo. Video-ko niaibo joljol. Ripengrang, dakemingde chinga Deoban inon garirangko park ka·na nanga ne. Ichini re·bagen, dakeming inon garirangko park ka·na nanga, ichide uan dongjajok gari park ka·ani. Ian na·song last-gipa parking lot-de ia prap dal·go dongen, inon na·song ong·aigen ne. De ripengrang, ia skangode chi dal·achimna ine agania, indiba mijalsi mikka waeming, ia gimikko man·pakangeming, an·chengrang dapaha ine na·song nikna man·enga ia nibo. Ia nibo ripengrang, ia dike dake chi sachim romo. Greenish ong·achim, ia nibo na·song da·o an·cheng dapako nikenga. Ia dike daptokaha ia biap gimikkon. Ua kosakona sokbachimna chi mikka wachini somoiode. Unfortunately, indiba da·o nikna man·enga an·chengrang dapaha, alamalasan dongaijok chi. Na·song ia biapko nikna man·enga da·o. Ian Mahadio chiring ong·ane. Greenish ong·a, watery. Dakemingde, ripengrang, da·o ia biapde Dioban ine aganenga. Ia da·o nikenggipa an·chingni a·slang dakgipa. Iara 1 kilometer and half dongana. Dake ro·aan niba ia alamala timborgima maiba donga, bolrang donga, ba dongpengeming nikna man·jaha. Indiba mingba na·songa da·o dikdiksani ja·man uanona ia a·timbo dakgipana ia ro·ong dongparangona re·angeming na·songna joljol ia biapkoba mesokatgen ripengrang. Biapde an·senga, aiao inmanpila angnade. Nikronggijaba biap ong·eming. Ripengrang na·song da·o nikna man·enga nibo. Na·tok, saoba bisi on·achimkon na·toko. Ia chiniko man·a. Ia ada Niksrang bia wildlife-ni mande bian. Ia nirokgipa bia iniko man·a. Bia agania da·o mang. Saoba na·tok rim·achimkon mija attam ine agania da·o nibo. Dal·achim ia. Mesokatna am·e nibo. Dal·achim. Iako dake uno chio donahai bisong man·srapangjakon, ra·srapna man·jahakon dake donahaijok. Mangsa, mangni, mangttam, mangbri mancha dongachim. Nikengakonba ripengrang dakerang dake cha·enga ia an·ching a·songo. Ia Balpakram Wildlife maibao National Park mancha ling·ao mo ripengrang. Iako da·o mal·ana am·ene. Ia chiring dongesa ia chipaknide. Ia da·si angni agangimin gita dake. Ia chiring chipakni, ia jokbaemingsa ia gita napanga. Ia gitasa mimang jokna man·a. Dakemingsa chi jokangenga. Ong·jagimin gita chi jokna man·jachim, mainanoba iade kilometer 1 atarang ong·a ne ripengrang ne. Iaba somehow gita a·klok dakemingsa ia chi jokangna man·enga. Ripengrang, na·songna iako mesokatna am·enga, ia nibo badita ro·achim. Anga da·si na·songna agangimin gita dake mesokatgengipa. Ua biapona rongteona re·angna man·ja, indiba ianoni mesokatgen ua badita ro·a ne, kilometer 1 atarang dongana iani ro·ana. Chinga Diobanchini dobaha, da·ode joljol ia gypsy-o eming mikkangchiniko mai jingjiko amangskagenmo ripengrangmo. Dakpile kilometer 1 atarangde dongen, kilometer 1-de donggen. Wari choramo ogana apsan ine, ia Diobanni, uachi Diobanchini ogana angnade. Niksok kamako, kamako. Salpakbo. A different one. Same one. Same. Apsan na? So if it look like this na, it's the same, yeah? And this is the sound also we're getting. I'll release this one, no? Yeah, sure. Release it. Ripengrang, chinga ia sokbataijok ia entrance-onan, ning·achini maibaeming. Dakemingde, ian da·al last day here in Balpakram ong·airok, dakeming knalde chinga okatainok ia biaponi. Da·alni video-de iasan ong·aha ripengrang. So, na·song ia video-ko namnikenchim ong·ode, subscribe ka·atpabo, like ka·atpabo, aro comment ka·atpabo, aro share with the loved ones. Other than that, see you in the next vlog. Dakeming name dongbo ripengrangmo. So see you in the next vlog. Goodbye.